1er septembre 2016, l'agence Le 12 a 10 ans et ses fondateurs décident de tout rebooter pour lancer Hungry and Foolish. Une nouvelle histoire, écrite sur une page blanche, et même sur Facebook. Mais comment construire une nouvelle communauté sans perdre la précédente? En créant la première Social Demolition Party. Au lieu de réduire les murs en poussière, on a réduit les fondations de toute page Facebook, ses fans. On a demandé à tous nos membres de faire vivre un cauchemar à notre community manager en délikant notre page Le 12. Objectif, dégringoler à 0 fan. L'évacuation de la page achevée, tous les anciens fans ont été invités à liker notre nouvelle page Hungry and Foolish. En remerciement, 12 objets cultes ayant appartenu à l'agence Le 12 ont été offerts. Rien ne se perd, rien ne se crée, tout se transforme. Résultat, plus de 56% des membres Le 12 ont rejoint Hungry and Foolish. Le 12 a définitivement quitté Facebook, une page se tourne. Hello Hungry and Foolish.